Mejuah-juah man banta kita kerina perpulungen Tuhan, seh me paksana guna kita ngorati Kata Dibata, khususna i bas paksa enda kita erlajar guna Pekan Kebaktin Penatalayanen wari pelimaken. Mari sipindo gegeh man Tuhan ras kita ertoto. O Tuhan, Bapa kami si dem alu perkeleng ate, ngataken bujur kami man bandu i bas kesempaten enda, iberekenndu kami waktu guna megiken katandu. E maka Tuhan, KesahNdu si Badialah si ngajari kami, si hadir i tengah-tengah kami, ras mbuka pusuh bage pe perukuren kami, gelah banci iangkai kami kai kin sura-suraNdu i bas kegeluhen kami. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin. Invokasio ibuat arah kitab 1 Korinti 14 ayat 20, bagenda nina, "O senina-senina, ola medanak perukurenndu. I bas perkara kejahaten bagi anak-anak si mbaru tubuhlah min pemetehndu, tapi i bas rukur bagi kalak dewasa min kam." Ogen ibuat arah Masmur 133 ayat 1 seh 3, bagenda nina, "Keleng ate man senina. Andiko ulina ras senangna adi kalak si ersenina ersada perarih, bali kap e ras minak wangi si meherga, si icurcurken ku takal Harun, maler ku janggutna, maler ku kerahung baju jubahna, ntah bagi embun i deleng Hermon si nusur ku deleng-deleng Sion. I je me Tuhan erpadan mereken pasu-pasuNa, kegeluhen si la erkeri-kerin." Khotbah ibuat arah kitab 1 Korinti 3 ayat 1 seh 11, bagenda nina, Serayan Dibata. O senina-seninangku, sanga si e aku labo banci ngerana man bandu bagi pengeranangku nandangi kalak si enggo dewasa kegeluhen pertendenna. Aku arus ngerana man bandu bagi man kalak si nggeluh rikutken biak doni, man kalak si medadak denga kinitekenna man Kristus. La banci lang susu kubereken inemenndu, labo nakan keras kubereken man bandu, sebab lenga kam ngasup ngalokenca. Janah genduari pe lenga kam ngasup ngalokenca, sebab kam nggeluh rikutken biak doni denga. Adi sician-cianen kam janah turah perubaten i tengah-tengahndu, ma kin enda biak doni? Ma kin perbahanenndu e bali ka nge ras kalak si deban? Adi lit si ngatakenca, "Aku arah Paulus," janah lit ka si ngatakenca, "Aku arah Apolos," mela lit kelebihenndu asa manusia si deban? Ise kin Apolos? Ise kin Paulus? Kami enda pelayan Dibata kap ngenca, si negu-negu kam gelah erkiniteken. Sekalak-sekalak kami ndahiken dahin rikutken si ibereken Tuhan man kami. Aku nuanca, Apolos niramsa, tapi Dibata si erbahanca turah. Si nuanca ras si niramsa labo penting, tapi si penting e me Dibata, sebab Ia nge si peturahsa. Si nuanca ras si niramsa sada aron kap, tapi sekalak-sekalak ibereken Dibata me upahna rikutken pendahinna sekalak-sekalak. Sebab kami sada aron kap ndahiken dahin Dibata, janah kam me jumana. Kam pe bangunen Dibata kap. Rikutken pemere si ibereken Dibata man bangku, enggo kupajekken palas bangunen selaku pande si beluh, jenari kalak si deban bangunca i babo palas e. Tapi sekalak-sekalak arus metenget kuga ia bangunca, sebab la lit palas si deban si banci ipajekken seakatan palas si enggo pajek e, e me Jesus Kristus. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus, si menjadi tema i bas Pekan Kebaktin Penatalayanen wari pelimaken enda, e me kita bangunen Dibata kap. Tema enda ngajarken maka kegeluhenta labo banci berdiri sendiri. Kita kerina terhubung i bas rancangen Dibata si mbelin, janah iibaratken enda bagi sada bangunen, i ja tiap bagin lit fungsina si penting. I bas sada bangunen, biasana lit pondasi si menopang, Janah lit ka tembok si memberikan kekuatan, bage pe lit atap si melindungi, bage pe unsur-unsur si deban i bas bangunen yang saling melengkapi, saling terhubung kerinana. Adi sada bagin i bas bangunen la berfungsi alu mehuli, maka kerina struktur bangunan e banci terganggu. Enda nggambarken maka selaku manusia, kita idilo guna nggeluh saling mendukung, saling mempengaruhi, ras saling membutuhken. Adi erlajar kita arah sudut pandang psikologis, kita melihat ada satu teori si ikataken sebagai teori saling ketergantungan, si ikembangken Joan Tiebout ras Harold Kelley. Arah teori enda ijelaskenna maka manusia adalah makhluk sosial yang hidup dalam hubungan yang saling bergantung satu dengan yang lainnya. E maka, keputusenta, perbahanenta, bahkan isi pusuhta megati kal ipengaruhi hubungenta ras kalak si deban. Umpamana, adi sekalak jelma nggejapken maka ia idukung temanna, cenderung ia akan lebih megegeh i bas ngalaken tantangen. Tapi i bas sisi si deban, adi sekalak jelma lit konflik, ia mengalami konflik, maka enda banci mempengaruhi dirina. Ia labo saja man dirina secara pribadi, tapi pe banci ncedai masyarakat, bage pe ncedai sekelewetna. E maka, bagi sada bangunen, adi sada unsur, ya, lemah ntah pe la tersusun alu mehuli, maka bagin si deban pe banci ia terganggu. Bagelah kegeluhenta selaku manusia, saling mempengaruhi satu dengan yang lainnya. Sayangna, i bas kinata gundari enda, sisaksiken lit fenomena si memprihatinken si terjadi i tengah-tengah kegeluhen perpulungen. Ya, nterem kalak gundari lebih fokus man manusia asangken man Dibata. Contohna, misalna, perpulungen, ya, yang ia mulai mengidolaken pendeta, ya, mulai mengidolaken pengkhotbah, ntah pe tokoh-tokoh rohani tertentu. Ya, contohna misalna kita terpesona, ya, kagum kita nandangi cara ngeranana, atau misalna gaya kepemimpinenna, ntah pe popularitas si lit i bas ia. Seh maka lupa kita, maka pandita, tokoh-tokoh rohani enda, situhuna ia hanya alat si ipake Dibata. Ya, jadi enda beresiko fenomena enda erbahanca kita menempatkan manusia jadi pusat i bas kinitekenta. Padahal situhuna Kristuslah si harus jadi palas ntah pe jadi pusat. E maka penungkunen si akap kami perlu sirenungken alu mbages, khususna i bas kita merenungken tema kita bangunen Dibata, apakah tuhu-tuhu Kristus si jadi pusat i bas bangunenta, ntah pe i bas kinitekenta? Ntah kita enggo bergantung man manusia? Ya, apakah kita membangun kegeluhen rohaninta i bas palas si payo, i bas palas si paguh, ntah mungkin kita hanya terpesona nandangi tampilan luar, tampilan kulit si erbahanca enggo gagal fokus kita? Ya, lanai kita mperdiateken isi si tuhu-tuhu. E maka erlajar kita, si pertama arah khotbahta si enggo ioge kita ndai i bas 1 Korinti 3 ayat 1 seh 11. I bas perikop enda ituriken kuga Paulus menegur perpulungen Korinti si sangana mengalami perpecahen erkiteken loyalitasna man pemimpin-pemimpin tertentu, ya, umpamana Paulus ras Apolos. E maka situasina perpulungen terbagi jadi kelompok-kelompok si mendukung tep-tep pemimpin. Bahkan kelompok enda saling bersaing sada ras si debanna. Sikap endalah si erbahanca Paulus ngataken maka perpulungen i Korinti lenga dewasa secara doni, bage pe lenga dewasa secara rohani. Perpulungen Korinti terjebak i bas perspektif manusia si cenderung membandingken ras memilih ise si anggapna lebih mehuli asangken memilih guna fokus ku Dibata si isembahna. Adi idah kita secara konteks, kota Korinti enda merupakan sada kota metropolitan, ras tuhu-tuhu ipengaruhi budaya Yunani yang sangat mengagungkan kefasihan berbicara bage pe retorika i bas ngerana. E maka i bas budaya si bagenda, pemimpin si fasih ia ngerana, dia akan dianggap lebih unggul. E maka Apolos, sekalak pemimpin yang memang memiliki keahlian dalam berkhotbah, bage pe keahlian dalam beretorika, ia minter menarik perhatian perpulungen. Ia langsung menjadi idola. Ya, sementara Paulus, amin gia mungkin ia kurang menonjol i bas carana ngerana, tapi lit otoritas i bas ia, lit wewenang i bas ia selaku pendiri perpulungen Korinti, bage pe selaku serayan si mabai perpulungen ku Kristus. Nah, perbedaan endalah merupakan sada alasan maka perpulungen, ya, membandingken dua pemimpin, ya, ras memilih ise si akapna metunggung man ikutenna. Akibatna, perpulungen e terbagi-bagi janah terjadi perpecahen. Adi idah kita i bas teksta ndai, alu tegas Paulus menolak sikap enda. Ya, Paulus menolak pilihen-pilihen si terjadi i bas perpulungen Korinti. Isingetken Paulus man perpulungen, maka ia ras Apolos terjeng suruh-suruhen Dibata ngenca. Ya, baik Paulus bage pe Apolos, kalak enda erdahin rikutken tugas-tugas si ibereken Dibata. Tapi ulih pendahinna labo rehna i bas dirina nari, tapi rehna i bas Dibata nari. Paulus nuriken dirina si nuanca ras Apolos si niramsa, tapi Dibata ngenca si banci peturahsa. Alu kata si deban, pendahin manusia hanya bagian kecil i bas rencana Tuhan si mbelin. Kai pe kemajun ntah pe hasil i bas pelayanen hanya banci terjadi adi lit campur tangan Dibata. E maka perpulungen la banci ia fokus ku manusia, tapi harus fokus ku Dibata si erdahin arah manusia e. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus, persoalan si bagenda, ya, persoalan si bagenda rupa akap kami labo terjeng terjadi i bas perpulungen Korinti saja. Bagi enggo isehken kami i bas pembuka ndai, seh asa gundari pe melala perpulungen si terjebak i bas sikap mengidolakan pemimpin rohani. Ya, mungkin megati sebegi lit kalak si ngatakenca maka iakapna lebih ipasu-pasu ia adi ibegina pendeta tertentu erkhotbah, ntah pe lebih senang ia bergereja i bas ingan tertentu erkiteken, ya, mungkin dari model ibadah, dari model lagu-lagu, bage pe cara pandita berkhotbah, e iakapna menyenangkan hatinya, ya. Bahkan, tanpa disadari, ya, kerina sikap enda bage pe fenomena enda akhirna erbahanca fokus perpulungen tergeser. Ya, lanai ia fokus ku Dibata i bas ia reh ku gereja bage pe erkebaktin, tapi enggo ia fokus ku manusia. Kinatana, ya, pemimpin rohani, pandita, ya, ntah pe pertua diaken bage pe kerina pemimpin-pemimpin i bas gereja, uga pa pe talentana, ya, bage uga pa pe karismatikna ia sebagai pemimpin, ya, harus iakui ia tetap nge manusia. Ya, tetap nge manusia si lit kelemahenna. Janah kerina pemimpin enda alat Dibata. Ya, alat Dibata si ipake Dibata, labo ia menjadi pusat i bas kinitekenta. John Calvin, ya, sekalak teolog si terkenal, pernah ngatakenca maka kecenderungen manusia guna mengidolakan pemimpin enda rusur berakar i bas kebutuhen pengakun ntah pe identitas. Ya, itegasken Calvin maka Kristus ngenca si metunggung jadi palas kinitekenta, sebab manusia la sempurna. Bage pe Dietrich Bonhoeffer, sekalak pemimpin Kristen modern, ia pe mpersingeti kita i bas bukuna, maka adi perpulungen terlalu fokus ku pemimpin, ya, ntah pe perpulungen terlalu fokus ku manusia, maka hubungenna ras Dibata banci terganggu. Ya, ijelaskenna maka pemimpin rohani si tuhu-tuhu, ya, dia harus membawa jemaat ke Kristus. Ya, ia harus mabai perpulungen ku Kristus, labo ku dirina sendiri. Janah idah kami pe persoalan enda berkaitan ras pola pikir konsumtif si megati enggo masuk ku bas gereja-gereja si genduari enda. Ya, melala perpulungen si hanya mencari hiburan, ya, ketika ia reh ku gereja, si akapna banci menghibur, ya, ntah pe menarik, ya. Jadi labo, tidak lagi mencari kebenaran, ya, tapi hanya mencari hiburan. Nah, akibatna gereja-gereja pe rusur terjebak i bas persaingan guna menarik perhatian perpulungen. Jadi, berfokus pada kemasan, lupa pada isi. Akhirna, labo ngenca perpulungen si gagal fokus, gereja pe ia enggo mulai terjebak. Ya, jadi ia pe enggo mengalami gagal fokus. Seterusna perpulungen Tuhan, akhirna, ya, mulih kita ku bas teks khotbahta ndai, kedungenna isingetken Paulus man perpulungen, maka la lit pala si deban si banci itamaken seakatan Yesus Kristus, ya, diibaratken i bas bangunen ndai, palasna e hanya Yesus Kristus. Sebab Yesus Kristuslah palas kiniteken si tuhu-tuhu. Adi perpulungen mbangun kegeluhenna i babo manusia, kinitekenna labo ndekah. Ya, bali bagi bangunen si ipajekken i datas kersik, i datas pasir. Ya, labo banci nteguh. Maka ate Paulus gelah perpulungen ngangkai, adi perpulungen enda ia lit i bas bangunen Dibata, janah si jadi palasna e me Kristus, gelah bangunen e banci paguh. Nah, perpulungen Tuhan, pesan enda, ya, arah khotbahta enda ngajuk kita guna ngerenungken, bage pe guna ngidah mulihi, apakah kita sudah menempatkan Kristus menjadi pusat i bas kegeluhen kinitekenta? Apakah kita sudah menjadikan Kristus sebagai palas i bas bangunen imanta? Atau jangan-jangan kita terlalu bergantung man manusia? Enggo nge kita majekken kinitekenta i bas palas si nteguh, ntah kita masih terpesona, ya, nandangi penampilen ras kengasupen manusia? Selaku perpulungen Tuhan, kita idilo guna ngergai pemimpin si ibereken Dibata man banta. Ya, tetap kita hormati, ya, setiap pemimpin rohani, pandita, pertua, diaken si hamati. Tapi kita menghargai mereka sebagai pemberian Dibata. Labo e sijadiken sebagai tujun akhirta. Tujun akhirta, bage pe si menjadi palasta, e tetap ku Dibata, Kristus si jadi palasta. E maka selaku bagin i bas bangunen Dibata, perlu sipastiken fokusta tetap ku Dibata. Bage pe idah kita i bas ogenta ndai, Masmur 133 ayat 1 seh 3, teridah uga pemasmur muji kiniulin kegeluhen i bas persadan bangsa Dibata. Persadan enda igambarken pemasmur bagi minak si maler i babo takal Harun, si melambangken pasu-pasu ras kebadiaan, bage pe embun i deleng Hermon nari si menyegarken taneh i sekelewetna. Nah, dua gambaren enda nuduhken uga persadan maba kegeluhen, maba kesegaren, bage pe maba pasu-pasu. Masmur enda itulis i bas konteks sebangsa Israel si terdiri i bas erbage-bage suku. Ya, tapi i bas kinierbagen enda, bangsa Israel idilo guna nggeluh harmonis, sebab arah e lah pasu-pasuna reh man bangsa Israel. E maka, pesan i bas Masmur enda pe relevan man banta gundari enda. Kita idilo gelah nggeluh saling mendukung ras ersada arih, bagi bangunen si nteguh, membutuhkan unsur-unsur si saling menopang. Bage ka pe gereja harus ncidahken keleng ate Dibata alu nggeluh harmonis. Bage pe i bas invokasionta, 1 Korinti 14 ayat 20, Paulus ngajuk perpulungen Korinti gelah reh dewasana i bas perukuren rohani. Ikataken Paulus maka perpulungen e ula bagi danak-danak. Ya, enda ncidahken kinila dewasanta i bas ngangkai sura-sura Dibata. Ya, e maka ipersingeti Paulus maka perpulungen ia harus dewasa secara rohani, ertina ngasup ngangkai kai kin si tuhu-tuhu penting. Ula terjebak ku bas hal-hal si dangkal bagi perjengilen, perubaten, ntah pe mengidolaken pemimpin tertentu. Perpulungen si dewasa ietehna maka fokusna e me ku pertumbuhen rohani ras sura-sura Dibata. Pesan enda pe relevan seh asa gundari, sebab kedewasaan rohani labo soal penampilan luar, tapi uga bagesna kita ngangkai ras ndalanken Kata Dibata. Kita idilo guna fokus ku hal-hal si membangun iman, ya, menghilangkan pola pikir si dangkal, lanai nggeluh bagi danak-danak, tapi kita hidup dewasa secara rohani, bage pe nggeluh sue ras peraten Dibata. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus, telu teks enda si enggo ioge kita bage pe ibahas kita, persengeti kita kerina maka kegeluhenta e me bangunen Dibata si harus njadiken Kristus selaku palasna. Adi kita terlalu mengidolaken manusia, umpamana mengidolaken pandita, mengidolaken pemimpin rohani, ntah pe tokoh-tokoh rohani, maka kita memiliki potensi untuk kecewa. Sebab manusia, ugapa pe mehulina, ugapa pe talentana, ugapa pe kelebihenna, dia tetap bisa melakukan kesalahan. Lit potensi guna banci mengecewakan kita. Ya, mungkin pernah sioge piga-piga berita, bage pe piga-piga informasi, uga banci siidah lit pemimpin-pemimpin rohani si akhirna ndabuh ia ku bas dosa-dosa moral, ya, ntah pe menyalahgunaken kuasa si lit i bas ia, si kedungenna merusak iman kita, ncedai kiniteken perpulungen. E maka fokusta harus ku Kristus, labo ku manusia, gelah kita selaku bangunen Dibata e banci tetap nteguh, banci tetap paguh. E maka mari sirenungken, ya, enggo nge palas kinitekenta tuhu-tuhu man Dibata, ntah bergantung denga kita man manusia. Manusia punya potensi untuk mengecewakan, tapi Kristus tidak pernah mengecewakan. E maka mari, sijadikenlah Kristus jadi palas i bas bangunenta, janah endalah si jadi gegehta guna banci kita bersaksi. Ya, jadi kesaksian si nggeluh kerna keleng ate ras kuasa Dibata, bage pe maba pasu-pasu man kalak si deban, ras mpermuliaken Dibata i bas kegeluhenta si dalani kita tep-tep wari. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ibegi kami, ajari kami gelah tetap njadiken Kam selaku palas i bas kiniteken kami, selaku palas i bas bangunen iman kami. Bage pe tetap kami nggeluh i bas kekelengen, bage pe i bas persadan bagi si ngena ateNdu. Endalah Tuhan, toto ras pengarapen kami, ertoto kami i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin.